Mbuya. Karibu. Eh. Mbuya. Eh. Okwamberera omogeni oyo oyo ndabete mono mono chief. Abana baye naki abakoroka? Chingoro kucherusa. Cherusa. Mm. Cherusa. Omwana o chief gose? Yaya, nche mwisiko omwabo omoke. Ai. Eh. Igo chief mobwate mosiko omwabo omoke? Eh, ninche omokogoti. Igo konya nore buna konya ngocha gose? Yaya, konya rende esukuru nde. Nsoma aria Chuka University. Mbuya sana baba, amasomo namaya. Eh. Mbuya nanche, Mm. chief na omosani one. Oh. Natarete aa kero kende iga, Mm. nabwate omoroberi okoabachera abana baye enyomba. Mhm. Bono agantebia inche, twachete togaikaransa nere iga aria, bono tokagamba abere atato, nabuga ng'ete iga naende mokwani mobore naki gebire, timeti na naro gose agasokire ase eng'encho emeremo ya ekeka yaani emeremo ya eserekari nimanyete naki chiamoibaga mono. Ing'ora. Odi. Inche nakare omochie oyo. Inki ogosiga-sigerete noike? Inche bieka ndamama taiyo. Mbaratigana? Naende mpaka eonyore twamoete. Okabarora? Igoro kwa ba igoro gose rero? Igoro nabanyorete iga bateneine bare oborari. Saa ngapi? Saa ngapi? Chese nagoka esimi saa ngapi rende? Saa tisa. Igo rinde nabo kwanya konya kwanyorire? Nabo nanyorire madam. Buna mono arenge iga nare kobwata esimi. Momene taiyo? Taiyo nagoteba. Nomomete madam tinde tindarema iga amo. Goika egento nkere omoiseke oria oria tomotichie elesson. Inki bono tokomokorera? Ayio nkobanga tore tiga torare akora ng'a oyonde. Nang'o naende madam, kora torakore na mabisa kwanza. Osomete ga akikutoka hivi, we kwisha. Igo toradiri na gesare bono? Eh, toradiri na gesare kwanza. Atara ataraira mobisa. Bono aye nyanchera, mokandetere eripoti ng'a mwanyorire mobisa na omokungu. Mokandangeria nkaenda baka ororo. Bono na rero neripoti okondetera. Inche nagotebetie ondetere eripoti? Inche konanga ekwang'akera esimi ontebie ng'a madam, nanyorire gesare, emobwatete nkoyora nki nkomokorera. Ore oche egasi yago nebe ng'a nokonya kondetera chiripoti, eyio nere egasi nakoete? Bono madam Eh? nakorete ripoti mbobe, nakora amagoso. Nomanyete ng'a aye nyanchera nomanyete ng'a egasi nkogosinye? Yagaki madam. Eh? Nomanyete ng'a egasi nkogosinyera nkogotebia? Eh? Ng'a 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 namorori, ogakora ki okamora ogakora ki? Ayio namakong'u. Tata abana bane. Eh. Oyo bono nere riria naroche riria ong'ete ekerogo eke esukuru. Inche nakoreterete eye. Baba karibu sana. Asante. Aiga noka. Mm. Eh. Nabo oranyore enyaroka eyio aye. Mm. Igoro bono risakara riane ndirairete, nkabeka egebag yaye ime, agantebia ng'a torichere rero, bono nari twachera rende. Igo onye oranyore ng'a omanyete korwa aria esukuru ege ebreak entang'ani, nobaba omwabo. Ooh! Igo bono Rirorio. oranyore ng'a aroche ng'a gingoika nka mama ituko ndiria arang'e edaika na ensa, ng'ende gokwania baba, naende baba omwabo narwara. Bono buna arwete nyagetari okora achete ng'ende kae na baba kare ng'etani obaba ng'ende ka, hakuna kitu kama hiyo, hiyo bogisi obaba. Aba nonya na abaisi bane nabarobwo, nobakare. Enchera naigwa omoisia namwakeire esimi kese ne chiombe nkorisia tata abana bane. Inche nomonto moroche inche Yaani nomonto koruga omanyete geita buya, narorire amesete. eh, lakini mobue ng'a abana mbari inse agose inche buki naereganire korwa maambia. Nonya bono nabarora korwa nabugana eh eh, ndoche bono babasagini bachire nabwo omanyete sagini one iga achia onyuoma kengima, lakini nachia koria naro aa yaya tokobere, eh. Igo naye kwabusire ekodira eye yonsi. Eeh, Nomokong'u ore. eh, inche omoke iga inche inche omoke iga inche. Naroche. Omanyete nerire. Inche negesarure, nonya neke nange nyaroka, aye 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 tiga aye, Nindoche. tari rahisi, abana bane buna more smart iga, mobasa gokora chamama, soma mokore ebeta yoka ebarusie seino, eh, moraba amo gose tinsaria amaneno. Ya ya togosari. Nabo Togo togosoma. Ng'amo togosoma. mogosoma, Eh. inwe na abana abaya. Naende Togosari, ng'anu, togosari. eh, timbasa Ng'amo konyora togosoma. ng'a oranyore ng'a girlfriend. Ya ya togosoma nere. Mokora ebinto ebi. Ya ya kanto ngakiteraika ngakie. Akia, inwe na abana Eh, abaya. ngakiteraika. Eh, inwe na abana abaya. Buna omwana oyo, Hmm? mwana omuya sana. Mwana oyo ndabase gocha kotebi nonye ete nakorire nindore ng'o ase gocha bwone igaa. Eh? Ase intwe nkorora tore. Mm. Ase gocha bwone igaa, naye inse gokoa oyo gwacha korigigwa ebitabu ekero akorire esukuru omanyete nabo. Aguraisi, aguraisi, aguraisi. Nonya bono buna onye tari isakara gwacha. Ya nerisakara. Nerisakara nacha. Bono iga ase bono iga. Nerisakara Nerisakara. gwacha. Ngaki Kera keraike. ebitabu, ngaki keraike. Keraike nabo togochera amatakara. Barero ogocha iga gwantei tenene ng'a inche omanyete nerure bono nkonye nyaroka. Eh, Eh, eh. nagokonya rioka. Rero ntori kona kwebisa binto ebi emete ime bigosaria. Naende nare kwebisa risakara. Ki okwebisera risakara iga? Ako nagotekena. Aye omwana omosera buya iga. Mm. Eh? Mm. Ki. Ebiro yasokire ake igo. Omosani oye naro oro basomete nere, okobanga enyangi. Bono orora tiga amorangerie bende babange enyangi bare naki amang'ana akoenda. Naboyani nere kango nkwamonyora lakini nare ne- nere na egasi achiete. Na kamati yane nere korwa achiete, tanya gocha. Bono nonye onde inche bweka isiko iga iga iga. Buya sana. Eh, eki naetera, eke mono mono ekerengo kiandeta, omongwana nare na- natakeire gotoma gocha natakeire kwansa gotoma, nkamotebia ase eng'encho chigasi mbate na echinyinge, bono Karare nkomugeka nainche timeti na naigete, nabete omotomwa omuya, omokwana nare natomete ango oroche omogeni omogeni onde oikete aa, gose bogeni iga omomura. Oo, Eh. igoro are omomura nare ochete iga iga, agateba akorokwa Ratemo. Oo nere oyo. Oo, Eh. igo agateba onch- atometwe na Onchomba, igo naye Onchomba? Ninche Onchomba. Oo, igo mbuya. Inche namotomete, Mm. aye bacha acha korora emeremo eye bono ase eng'encho igo yaani mbwateranire. Bono nkarana nere tiga nomwana omuya, tiga nere moe, nere anyore esabuni. Eh. Mbagambete na ebro yao. Ebro yane, I think mbagambete nere ase eng'encho, togotiga monto akore egasi otaramotebia. Oo. Kuna maybe kuna vile waliongea. Buya sana. Bono mono mono eki neki andeta, ase eng'encho tindeti bro yago kondora buna omokora. Naro tiga migere riga nonya tigochi nonya ribaga, Namigere rigana ika bono iga toragamba nere abere atatoike, ndore naki ebinto bikoba. Yaani ng'a egasi yao nokoripoti. Nyanchera tindi gokana chibesa? Chibesa ere ng'a ngoka tigokana chibesa chinge sana? Nkobori ng'a abanto iga iga abange abange ense engaki eye ya Ruto, abanto mbare batabwati egasi. Aye nkoete egasi nende nkogoakana highly, I pay you highly. Ng'a gonkorera emission yane yabe yabeire eshida. Ya madam tindasinya. Eh? Nkai nakorusetie, ase nemegoko maate aria kwaragayete kwarenge nobuya. Bono nakorosire kwabeire omonto bono gwasinyirwe egasi. Eh? Ya madam tindasinya. Eh? Bono nakorabirie se, kwabeire omonto. Bono Tindasinya gasi nkokoa echance ng'a naki? Aye omanyete togera ntige goticha baria elesson ng'ake goticha Ya elesson. madam please. Eh? Nomanyete ng'a elesson nkobere yago? Ya madam. Eh? Go- goticha bono eleso. Ya madam. Madam pole. Sira korwa, Madam pole. timbasa konyora abanto bochinga buna oyo. Nabo twamonyora namoroche, ogakora ki? Okamonyora ogakora ki bono? Ngwakere chinkobi, gose nkoe amasakera amete orie. Hello, eh, ntebi inga amang'ana are eye eng'encho tobasa gontebia gochinga buna obore nyanchera ng'ere esire iga ng'a ng'a mwaroche gesare. Aye nki gwakorire? Igo kwamobwatire, igo nore nere na togokwana iga. Tinyika iga abwo onyore ng'a na oboga bogendererete. Morangetie ogende abase kobaura egasi, mobase kong'ani moka motete egasi. Eye na egasi ere emarket. Kera omonto nayetaete. Ng'ai ore bono iga? Nganyao bono nachire gocha.